Laithai ni, February 21. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Paunak a lian 24, a neu 15 pan 22. Mihoihte sagih vei dong a puh hangin tho kikkik thei a, migilote ahih leh tuahsiatna thuakin kithal lot hi. Paunak a lian 24, a neu 16. A thulu: Dingto kik. Kum 10 val khangno khat hihna tawh tuikhal tual tunga kimawl ka uk hi. Siamnel le kimawlna kihel, manlang taka kipei, sangpi taka diang, tang taka ding cihte a kilahna ka pakta hi. Tua a siamte kimawlna tamveipi ka et khit nungah tuikhal tolhpek kimawlna ka lunglut semsem hi. Tolhpek tuan theih nading hunpha ka ngah a, belpawl thusinna khatah ka kihel thei hi. Tuikhal tungah bangci tolh ding, bangci khawl ding le kimawl khat ading siamna thupi pen pawlkhat ahi bangci puksuk ding, bangci dintoh kik ding cihte ka sin beh hi. A nunglamteh kipei dan, dian dan, kei ai tuamin ka sin a, ahi zongin tuate khempeuh pen tuksuk khit a, dintoh kikna tungah kinga hi. Nuntakna sungah tuksuk cih pen nuntakna i a phel khat ahih lam theihkhak nadingin kimawl mi i hih tektek kul lo hi. Mawh khin i hih manin a puk i hi a, khelhna khat hangin a kipai zong hi-in, thuhaksa mahmah khat hangin zong a thaltuk i hi hi. Lam khat teitei tawh dawimangpa nawkna i tuak kha thei ding hi. Paul in gimna ka tuak zelzel uh hangin ka si kei uh a, liamna baina ka tuah uh hangin ka si kei uh hi, ci hi. Ahi zongin guallelhna, maizumna, dahna cihte tawh nungta dinga hong kibawl hi lo hi. I galpa i gei-ah a hong kinelin hong buluh sawm ciangin Pasian in eite tangin gal hong dosak, hong dingtosak kik ding cih i phawk ding kisam hi. A hang pen mihoihte sagih vei dong a puk hangin tho kikkik thei hi, ci hi. I puk hun ciangin i thawhkik zawh nadinga tha hong guan Pasian lamah kihei-in amah mitsuan ni. Nuntakna sunga pukna tawh kisai bangci leptuah ding na hiam? Na dinkik zawh nangin Pasian in hong bangci huh hiam? Kong it Pasian, ka pukna khempeuh nong photkik manin ka lungdam. Amen.